Hola amigas, ¿cómo están? Pues miren, vamos a reparar esta secadora de gas de la marca Whirlpool, Kenmore puede ser también. Vamos a quitar estos dos tornillos. ¿Qué pasa con esta máquina? Cuando le echamos la ropa hace un sonido muy feo, como que brinca el tambor. Vamos a mirar qué tiene por dentro. Quitamos estos dos. Bueno, vamos a revisar lo que viene siendo los rollers, esta especie de rodillos que trae ahí. Aparentemente este es el que está malo. Efectivamente este es el que está malo. Primero, antes de todo, vamos a darle una limpiadita a la máquina para proceder a quitarlos y cambiar. Solamente vamos a reemplazar el que está malo. Vamos a mirarlo con más detalle, vamos a quitarle el segurito que trae de plástico. Y solamente quitamos el otro para limpieza, pero vean, quiero que miren aquí cómo está ya abierto. Ya una vez que el tambor tiene peso, pues se cae, hagan de cuenta como si tuviera un bache ahí, un hoyo. Y pues esto solamente se tiene que reemplazar, el otro afortunadamente estaba en buenas condiciones. Hay que limpiar muy bien para proceder a instalar solamente uno y el otro todavía aguanta muy bien. Así es que limpiemos y lubriquemos un poco para la instalación. Bueno, ya que acabamos con la instalación, pues vamos a proceder a armar todo de regreso solamente, así como desarmamos, muy fácil. Y pues sería todo. Vamos a mirar el resultado final para ver si se acabó el ruido o permanece el ruido aún. Armemos todo, es muy fácil de armar, así como desarmamos, hay que seguir unos procedimientos bien sencillos. Bueno amigos, ya miraron qué fácil es reemplazar uno de los rollers o de los rodillos de las secadoras. Realmente es un procedimiento muy sencillo. Si tu secadora tiene algún ruido, brinca o hace cosas extrañas, pues probablemente este sea uno de tus problemas y hay que revisarla. Así es que ahí estamos. Saludos y nos miramos para la próxima amigos. Este trabajo quedó muy bien.